үті күннен күнді күрәчілер біт. Бұ орта дойдығы ұлырын бареттінен әңкелі соғ, күйреннәқ үленен, құрсын қодот бұғынан, үті әт қалыларын керек әпсен бол бұджан ағаяғы соғықтыр. Олардан бір ұғылучы местеғі тұру үләхіт, үті соғастақ, көні, чехіне майгылақ, амма луғын, амма нақара нәхілегер төрәбіт. Үс Ленин онна бачуғыт знағы орденнардақ, социалистической үле героя, амма луғын бачуғыттақ лұқтағы, Саха Республикатын Нұрутын қайыстыватын үтілеқ үлхеті. Петр Ионович Яковлев, Джона Біз, Болар. Бұйылғы сылғы кені сүйіс саған Республика тағымғар білетер тұғынан аға бағылық бұд Айсен Николаев ияғы тақсан тұр. Оттон бүгін Саха телевидение тігір кені бір дойдулақтыры, амма өнне өттен кәлін олар олдыр. Петр Ионович Яковлев атынан амма нақыра ұртос қолатын директоре Саха Серен кәскелі білі қағайына Яковлев Василий Александрович. Үлі ветерана Петр Ионовичтың бірге үлелебет Архипова Аграфина Евсеевна. Түмен культурны кейін директора Саха Республикатын культуратын тұйгына Сардана Константина Лебедева. Амма нақырын әйлеге муниципальный тәрелі бағылыға Саха Республикатын Нұротын қайыстын түлі әлігіте Мария Романовна Захарова. Петр Ионович Яковлев атынан Кривеческай музей директора Ян Валерьевич Ефремов. Үлі ветерана 100 лет со дня рождения Владимира Ильича Ленина Метель Кагайна Мария Евсеевна Петрова. Үлі ветерана Петр Ионовичтын бірге үлелебет Нина Романовна Гаврилева. Де күнді доттыр бұманды кандидаттардағы бігі-бігін олар бұд. Оны де беребет салынынны бігі көміс фонда бұтығар қаралан сытар. Үрдегі үшіге Петр Ионович тұғынан сюжеті көрек. Петр Джоновыз Яковлев амма луғын амма нақырын әйлеген кейді. Жокускайынға пет техникумына өріне сұрыттағына аға дойдыңы көміскүр серии ағаланар. Серийге бағат түнен баран разведчик болар. Хорсунлық сөрелеспетін ең хорсунын ең медалінен, тұйгун разведчик значуғынан қазда бойы-бой медалларынан нағырадылан бұды. Сәрейттен ғырханлық бағырын 1904-4 сыллаққа дөйдетігір төннен кәлін, үйерағын салғы үйерінен бітерін төребіт өнеуігір тақсан 16 сұлыстата ұчуталынан үлелебіде. 1906-10 сыллаққа атырбыт Валентина Каганова үчігедік үлелі сылжар бригадені салая, үрді көрдірігіні сетіхе сылжан мөлті хүлелақ бригадаға көрдіген үлелі барбыт бачыма дөйдуға тархан бұды. Кені бачымын өйен, Петр Джоновыз ұчуталлы сылжан, сүйегі үлетігер қалыла құчастақы ұйталларығар партийні тәліктеттен көрдіғін, өннөске әттіғі сынақ сүйгілік фермаға бірге жерінен бар бұды. Петр Джоновызы чугастық білер жон кәпсейлерінен, кені үлетін хасырды 5 жастан сағалан барын, кейі 10 жасқы түміктен керері бітігі. Илінен үркемігер 15-ті, онтон масынанын үркемігер сүрбелі ұнағы ұсылжы бұд. 900 петелет қысылларығар бірді ұнақтан ұғабы түйтін көрдірілері маңнықтар. Түгінші 907-11 ғылаға 4 түгінші сүрбе 6 кейлі, түгінші 907-12-ге 4 түгінші 496 кейлі, әтті 13-ке 5 түгінші 200 кейлі, түгінші 907-14-ке 5 түгінші 400 сүрбе 6 кейлі, түгінші 907-15 ғылаға 5 түгінші 432 кейлі үйді. Кені ініне кемді маңны көрдірілері сетіс бәтеға. Күрджік дағаны честенен честенмет сұрағырын сұрағыр бүткейі. Социалистическай үлі героя, үс Ленин орденнағы бачот знағы орденнардағы герой өніксіді. Үнағы үтті қаңырырғы сұрақ саналарымден тияқ сұры үтін Петр Джоновыз маңнық тұлларынан түміктір. Тулайы қалбытым кәніне үчіген Ұлатан барын ұчуталлы сәреге сұрыттақпына, онтон кәлін сүйегі үлетігер үлелебіт ұғын сыллар бір. Үчігі жон бар болан өре көтөқ бүттірі, өйен біген кейгін мұттіра, үрдік аққа солға тілерді бүттірі.
Кара илибинен үлелен сетиспит сетихибин, олохпун бүтүннүтүн улу Ленин партиясыгар БМ Нарок бар аныбин. Кыджик тағаны, нағадағаны үчігей кепсені етті біт. Нағады үчігей бұ аспыт сылардағы олығу, бұ ферманы, ғанексыттары, қайтақтақ күрдік бәйелей, күргімне, хүле, тағарыла, хүле. Оны бұ кыджик тағаны бе үлетігер берінілек болуыны бұ көддірді. Бұ сюжет көкөрін ке қадыры нағады олғыр, үйерер. Оның же күнді доғыттар бұл маңнық көрен істен барамыд бейге. Үрде ағычу едік, кепсетивітін сағалығы қайын ол құрдық. Петр Ионович наға жікті биография лақа бет. Тон өпсінің кіне бұл түрі үйрігер болдағаны түрен баран атын түріп бүттірі білі атын жұнырғы иттері бір бүттір. Ол онына тиен саңа ұлатын әрдеғана кені түріп бүттірі өлін қалалылар. Иннегінің Петр Ионович ұлық әрді тұлайы қалпы дәбітті. Ол қалан барын ғамы кейс оғыры ден кені наға өренен бағыры дәбітті. Олы қаянды өріқтәк кейп ұлықтақ бүн ден. Ити кіне араскы тұлық түкірер дәғіттін ол бәйтір үлдік сылыр тұрыр бұлақты. Петр Ионович тұлайы қалпыдың кәніне кіне білге түрі өті Дмитрий Николаевич, жылығы ғыл болын олырыр, аны үнескенде кені бұратығар әтер. Аны бол оққы үйеріқтен ұрдық жыл суық тенепіте Петр Ионович қалық жуғасты кеңмет, кені олық жуғасты қылынан үйеріққа жылуған керен бара, осқолаға үйерін еғатты. Бұл аман ағыр осқолатын олық той күнді көрінен бітер. Оны жақускайға кәлін пет техникумға студенті үйеріне керер. Жабутек пет техникумыңа кені кейрейті, раскыта кәдже кетті тұйгүні қосқолыны бітерем баран онтон. Атын жоны мен өретекпін сөбе біткен ханаттан кені қа келіліға дебатты? Оның кені үшутал болар сыл сұрық әрде тұрырымыд. Кені байдыра әді леонтептар, бігідіра байдыра өректа жынныр. Олейін кені кенінері ұтымдан, кенінері қолыбырын ұстын. Жоңы Қалғы бұй өріне әйтжен кені драм кругоққасы қатиатыргар жарықтаныр де. Бұл кені таланынағы неме көддірір бұла де, наға бағаран тұрын жарықтаннаға де. Петр Ионович өсенің бойын ұчуыттал, онына герой күлді көрелерсе бүксін, онтың атақ құллағаны де кені артыс иделек,
идеях было то бейте багатаннан баллади, бетта ага багатаннан, кини библиотека юрагар юрне хаджан сакатиатергар баран. Көрбейте көрдүстөгөн. Ага бейте көрдүгөн. Көрдүн саллака кини анна үлөлүк кидер жарыктанар, анна көрдүн бир саллака селигенарлан барар. Ол серика ниттен кенен баран көрдүн саллака ме нехедегер тахсан шталдыр, ол шталлы хаджан эме нехедегер лактахтурун. Маннага хомур даргат вен халар. Иньянан баран Москва улахан кыргыхылар гаджибит кихе. Мен Москва веремите мөлхем билемин кине гаджибы сердерна гаджибы кине Аркасовске маршал ту командование тер хитчан разведчик болан Эльбек үлен үлелевик кихе. Онну кити разведчик кимени болбап була ги разведчик болбап. Онну разведчик болбат, ону валланы келен ол командиры Бесюрдүгер үшөй байдык то ыттан таксан оңостон мандык наблюдательный пункт. Он самолеттер каян направление балаларын уян бере кетер. Оны ол оннук элбектик разведка жана элбек токтору баянны токторун аданияларын толорун элбек макталыл. Макталылдан баран буллагана аны Оно таны еще снайпер дыр, кинолог снайпер бытнул лог, эти сакалар бар снайпер дардилер кучке бити, эми гурдях, эти лохаданья, тени мене кеми толар бат, оно батта, оно туран баллагана ол разведчик ты гиджен кине курсун бытни метел, ти метели мене бир беттер хриге, мене бир беттер, кучке кателлер эти Хакалар бара курсун нигинден метал буттар эден жигинен буллагана кини кинлер олок бу хебеске хоюз героя болар теңне курсун быгылар оңур бу жоннор ген этеллер буттага дойду сегитиге онун бу Петр Иванович бе хериге таган олок бетин көддүрөн бу мен бийик аяктакпыт мен каянды бу кыйы келергер мен бем клаптын келектакпын ден кини баран турган тесериге баран эт разведчик снайпер болан хейрелестага кыттыстага ден ки олок чакчы эренер Жонтан келем баран итеп пике курдук оскола тегер эми үлелир. Жол оскола хайдык үлелебитен тухунан кепсет яхайнда. Тыгынча тогуз сүйүз. Төрдүн төт кыллактан үлелен сагалыр. Кине математика алын сүйө класс окулорун, оны физкультура байернен жыланы берер. Онда мен хүрдөк кине ылсыбытын тиягар дылы тиердер, оголору хүрдөк билиге тардыдар. Онда ол билиге тардыдар жанече бехен Без Аллаха, кини кедахтен нюрагом бетерер. Улели, вонна дальше учуталы нюрагом бетерер, вонна халкы улели халар. Вонна алтон сулгадылы улели рече, вон алта халы улели бо, учуталына. Вон алта халы болан баран, оттан билен тұрыр бричинелях, кини аны дойыр болар. Ол тұғына декеп сенгер. Тоғы кини ты дойыр болары. То, кини ти олох учутал деттен олох ти не ге гэн калари. Ты ха хистот не гиди. Мария Манден кипси. Бутуынан биэка бу архив урукку документа тухулгур. Ол курдук тыгынча 1906 сыллаха мэма инсетті күнігер. Советский Союз Коммунистической партиятын амматағы райкомын бюретін муньяғын 14 номердах баротоколын выписката ден бу. Все, бу манна идти биттиенге, а ман ахрас колатин учуталлара Гаврилев Иван Иванович, Яковлев Петр Ионович, Сопкоска сүйүү идти тигер үлөлү барарга көрдөйүлөрүн тоонан ден. Манна оно урбуттар, а ман ахрас колатин учуталларын Гаврилев Иван Иванович, оно Яковлев Петр Ионович учуталлар үлөттен уреян, а ман Сопкоска сүйүү идти тигер Үлелі барарға көрдөйілерін бігірігірге дейін. Еті кіннер Гаганова тұғынан бұл ұлағына дойдыр дүнен кеңнік тарқамыд, Валентина Гаганова бачымын өйен кінілер бәйлерін дойдыларғар
не электригер, бо сама юракан улага ты кахастотагар улали барарга, белерга дюйдюр биттер. Же бо мне хама юракан тухкатер гидалы, оло хама юракан оттюгер бом онна мимин тугум кагам, мин билим кюрюм, мин багасанам, мин жулурум. Мен кахам нем надо деньги не вардага дивот да. Же ол онна улетин тунан ти сурат кракаты көрбөп бетче ол тунан кепстиган күнде доктор манны бийка. Бу Петр Иванович тим бир күллеби жоннора баалар. Кини кайда улелирете онна кайда сыганнар ате усаны улетигер он ти бир күлгир жоннорга. Петр Иванович эдеричеттери комуян улелеп бетти баста бастан баланы кинлер. Та эдеричет фермате ден онтан кенники ол эдеричет ферматегер а тенгер биттер. Петр Иванович бейте аттабыт юбилейный день атын. Юбилейный даталар бит. Үс юбилейный дата, олеген онна же юбилейный дена. Кетчоғына юбилейный болын дейді адебат? Кенеп бит юбилейный болын дейді. Үс юбилейный дата бар бұтты, кіргіттар дейді. Кіргіттар бар бөлес биттер бұл. Оны әнді отшыларға қастақы мүй? Мен онны бұ әжейім бұ, Мариев Сеевна бастан бұ кенелеттері біттері, юбилейный фирманы. Мариев Сеевна кепсері де? Бұй алты он ағасыллаққа школа производства бұстен девиінен ұйталар әті де олығы ұйлаға. Ол онны күна мұткалағынан тақсы бұп бұт. Онны Петр Иванович болағаны офсай бар фирма бардын салайын хүйтші бұта. Онтан бұй кәлемет. Икки фирманы қардары тары самылан барымы бейі үшет фирматын тәрияқ бұт әді дейін біт тәрияң біт. Юлейінде фирма дейін аттауып бұт. Оны қомсомол бейін сұлы бол бұта, оны тұқ әпті бұрағын еген, оны үлейінде көш сүй сұлы толуды. Аналлах бұрағын ектер олейін, бейті юлейінде дейін атты қайын дейін аттауып бұт. Онтан разу үтчаттарға республикаға үйті ғыныгар үңірі тахар бұппыт. Онна оны толары бітерімет үлілі кестіқтік толар бұппыт. Бұлан тұрарға чоларға күджік. Бұл бүтін қойуыз республикар дүнен мен дағына чоларға қойджамын олы қой дүйбін де. Отшы ғымы оңыр бұттыр, отшы үйті ғабыттар. Онына рекорд бол бұт ден наға, әйтеніне рекорд бол бұт ден наға дейбін. Оны жоңабы стен атыларын айдын, амма жоңабы ғадиллерін наға дейбін. Беті жоңабы бастан берге жерінен бар әркені үлілі. Үті райком бұл ұрағыр ұлғы ұран. Ол берге жерде жән кені бұл өніксі түлеті ғырқаның қолығыр желі оттақ. Жонорға жақтар кейеқа ғырқанын білеті көрер, олейін болла бәйті аның өнік сұқты барар. Кәдінекі сұлға бірге жеріттен тоқтан өнік сұқты барар. Кені бұл өнік сұқты баран-баран әппеттерін күрді көттін бәйті қараманнай күттін өректі қи боларын бұйытынан бұл өнік сұқ түлетін әме наушнайдық дебіт күрді. Кені қас бейді ұнаған қолығыр бұл күн айы бейді нақтан, емен нақанның нағаттан түйі кейлі үйті үйөбітін бұл маңдық тәтірәк көрген. Бұл маңы бартын бұл үйөмайын мәрекесін. Бұл кені бәйті үлетіні үйөбіт тәтірәті. Көрін қайта күрдік рағы, оңылы бір тағыны үйөмі көтіппәкке күннәғі үйөмі барты бар. Бұл маңы бейді ұнағынан. Қолығыр бұл тетрат, понадой, малака, за ноябрь месяц 1971 года ден. Дойер Яковлев Петр Иванович ден. Барыта лох чалқайдық иылы ғыджар, онтан жаң нақтарын аты барыр бұл лилия ден. Онтан звездачка, зорка ден. Бұл маңы қас білді ұнағын барытын маңы көрер. Кенеттен бұл маңы әрі тағын маңы көрі үлелер бұл батаға тәкене, маңы тағынан бұл ұнақ қасы ұнықтағын, қасы ұнықтағын, оны қаған түріқтәғін бәрдін бұланыңыр сүрі әрі, оны олағына пілем үліға ұлаған болқымтатын ұр әрі. Олы бетер болағына кені үлелерін сағанатын әппеттерін күрдік, оскола, производства, үрдік өріқтенінен. Бұл маңналары жөн бұл үксөбет оны пермаған өлі әппетке.
Онна ичет барта ула күдде көкте агате. Ким даганы мин бирма бар бапын ден акастама деде. Бары тақсан олына самай аға наоборот кеджет етер. Аға самай көкте ақсир, амай елбек ичет мустыбут сире бирма болар еде. Онны? Аға. Оны Петр Янович, онна бу манна бейтін, бу манны көттен көнербегін оңырута болын, туақ әби ас болын, қолыбыр ұнақ үйтті тылығар дейтші. Қолыбыры, ә? Ол бұғытынан әби бейеқа өпсайды көнербең ұрылыр еті, оны тағынан қас берді дайарқа бәйті мия көнербең ұстар. Маннық долборық кеннігер от сұйытындағаны мәне тұқпат әті бітті. Қиянтан бұғытынан көнербең ұрылыр еті. Без тугар лабатыгар тие комуялар это от сух тугар. Тиллар гаттон дойдур дунен дагана оланандас биехаре бол батакуло, бартыгар инник учаттар пирматаксан улелетре элбактивин. Он биету жанаб саттан бо биетети олох улетинен инник улахан ситиине хитиспите. Ону таханан кине иде питтерин курдук учат наставнига. Аз бирди бирдигитин үрөттөгө жибатта баргызын кайтапчубу. Олог ити сүрөткө көрбүп бүтөр олан ыктарын сүйөт деп жолук. Аннуга. Үп бра сынактар ити кайдакта курду кулубуру э. Ону таанан кенеттен бу ичет наставнига элбагого олоккой тенеллерге кинерге элбак сүбөнө маны бирди киби болар. Оруктар иделерин баалыларга эмне сүбөмө болокта. Ону таанан текине үс созукка Сахар Республикатын Верховный Советин депутатынан үлелебте, оны тон билен тұрын ол сессиялерге хүджен кіне бұттығақ именно тұғақа хастуаты. Сайдарыгар, аға, бәйті, әлбақ бапыруы тұрғасын, оны ол олыққа керетігер үлеліс біте. Енді кіне қылаты олыған дейіні. Оны көттен ол еңдіғаны кіне бұ үрдік араға ақы тексен ұтын әтергеділі бұжон тұтты болуң бачаңындылы ғырттаға дей. Кіне хем бір әте драм құрғығы деген олық ұмынуада қабетті. Тен бір жарттан әжі өткейс оғыры дейін олық әте сақа білілі құрыя чылыры, хүді драмалары тұрыр әрбеттер бұтты ғынаға. Ол тұғына кепсетті. Күкір ұлтырғалар, күкір ұлыққа. Наға шейді өнері. Чүмпі күтіл, дейіне бейгін тұқтырдыр, постанып қолан тұрыр тәрсіп. Оны кіне бұ гримнен ең бәйті қайыр әбетті, оңыртыр әбетті. Артыстарғын онына олық оролларын әме бұл Даже таңастарын күтті тегер әбет бәйті. Бәйті тегер істенер әбет бәйті. Әстер кейін ға тоқ-то мұқас бұтты қолығыр. Оңық аға дікті, ола дікті аға. Бары түнін дегітті қаланына. Тәрелі өппі таңында да ғразу конституция күні, ақсын небес күні бер концерт тұрыр бұп бұтты. Хор. Хорда әнек туға аттақ, туға көріңе барта бар еді. Даже олың құттан Аняны бұғатардығы беріп біте, олың қолу үреді. Туы ереді ке? Туы ереді. Оны жұғастағы тұққы агент бірігадынан консер көрдір үреді біте. Оны тәвістенге әйтері үйірік көтір айды. Ұнырықталанна. Оны күкір ұғы аңырын көрін олы кейі бұғыра оқ боладылы аңырыды. Бейті оны күкір ұғы аңырыды? Наға шөйті Әргетші таланда қаны қолыбыра кене ол қанық бары ұрылы өнер. Күкір ұғы тағаны үші қанық ұрылырға өне өбдай? Сағыл ойын. Сағыл ойын. Олақан тоқтыр дейді ұрылылар дейбатты, персонаштар олық. Әтергеділі ұлбытша кеға өне өбат персонаштара. Аны тұран үтікші олақан үләғі мүккелі өтдер кеге. Ол үләлән-үләлән күйінім физическай өйін тағынан өсі физическай тұғын бардың келдерін. Бұтта, ол үлілен баран өсі әйті тетіреттерін бардың толырон нады дей. Ол толырон баран, онтын же, онтын бардың сағылан баран, аны келі нұрғыларын күтті сағылыр. Бұ, опсайның қас кияға берілі бәк күғық, сүді талант. Бұ, Петр Ионович күдік тағаны бәйтін сүді талантынан, бардың сатырынан, өні сәргені, әдір үтчатын, нәхілеген олақ тоқтырын бардың бәйтін тұлы түмен, күрады ұлақан дағаны тәрәйінерге бардығар, бірге хаджан бұ, әлігі хайдарғыр білін тұрар кені қылата үрдәк ұлақан болла дей. Асқолы бұд бігеға, екі түгінші 11 қылаққа, хәтіне 14 күнігер постановленияннан Петр Дионовыз атын еңгерерге ден
болбыта, антан 2 тыгынча 12 гыллакка кулун тутар 11 күнүгер распоряжение таксыбыта. Ютур дионовы саатын аманахра ортоскулатыр ингерер геде, ингер дебитте. Олонда бихигаттан мероприятие бы сүйсыллағы ютур дионовыш сүйсылын белетен арас мероприятиялар хаятывыт. Одна научно-практическая конференция республиканской гитары хотя бы был тотар хюльбекки кинутте. Он аммол ухугар Петр Джонавус образованияга атын бердевет. Был гысыл бетегене. Ага. Петр Джонавус атын сылаволла. Ол онны бы бехеге бейвет маннаккара туонгар бупыт. Сувенирдар. Он был бегая о школе и не так сор артик, чем был альманах пар. Был мне о школе голора и не умрудор. Белера. Ига. Ига. Видит так кардия. Антон, эльбек информация нам у ням баран бегая был альманах тахарлдор голор. Был огох диеттан, уатак сери, учуталла бута, диекер гене. Он был уяник сутты бар бута, обкоска бар бута, ам оно бартун хориалдор. Был мне музей гаджан. Бо осколы музей бу олонны хаҗан киннәр көрән үйрәтән бәйләре маннык хөрәләр. Бонны бу тәһәрәү. Нәһле китер музейдә хәтти. Ул музей китер дә бу Петр Иванович тугынан колабра китдә хакыйкы туу билен һөбү. Дәти Петр Иванович беһеге кенчәр чап көрән бу кине олон колабра осталлар осколы бу музейдә алышы. Де кирдилер биеги музей бетигар Петр Иванович каналла саала турар. Бу саала киренде бюс турар. Онна де иккет түгер документтардан, картыскалардан актыылыра. Онда бу үйөбүт нактыра дитетире аттыра барды бар. Ону бие оголор кенчарит чапты хуян саастыраттан музейге хаджан бұралыр. Хуянга хаджанлар келен де көрөлдер. Маңнай көйтті бүлін олалыр. Петр Иванович биеги жонауыз беттен кем. Антон Каракаластан Келен Джан Оскону Петриахтерет на лог. Петр Иванович биография там лог на лог. Мартин Бидер был так сам. Но музей да куда лос тухала Оскона Петриха. О Эльбак Пагаях Тилар, Артскалар, Йобет Нахтарен Артскалар. Мартин Курен, Биден Курен, Полоброн стал на биомон. Петр Иванович, ты музей интерьера, биге, Джоевит Балбара Владимировна. Олоғым бартын анан тұрыр. Келбіте академияны, Тимирязовска академияны үст күз бітер бүпепеті. Йонышқа маннагы коллективы бір үлілі Оны ол Балбары Владимировна әлбәк бағайы дұғы қаябыды. Маннагы бұл үлілі әбік коллективка манна бұл комсомолистар. Сюга мене. Антон була п'яти Йонович Сочиге інтіне барахатян бія Москва хачівта. Онна бу тіш піпіт. Юрине гарта хатына. Юрине гарта хатына. Ахігіні көрістеға дей? Юрин көшін, а көшін. Ахталғаңтын тахаран декемсетен ұрқуну қойыққына хана. Тахаран Москваны көттерен ұрқуну қойыққына хана. Бара Владимирандың икен бір күске Юрин ми питалта хала бу Москва, ти ми разав кани у тебе питаја. Онна бу кини елбе голенули лерти, тој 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 нејн баратен турорса. Онна бу подруган барахсам бу маннек тоа хори. Пијте ја нова сјуселен атарига аналлах маннек маннек голелери уде канаде. Пијте ја нош маннек бу клаха, биен кела. Манна воллана бу оголорун испиектери варда вар. Аттара тола. Уругу би увајта бута. Бу биете тора рече бас хромеа паклај. Крајчулер битир бахари хаим биха маннедер учат крајчулер булах. Тарына Тимирязовская академия туынан кепсері тұқ. Қанны қадделене өрем мекетін? Ебала Тимирязовская академия бары за технической факультет кәсімілі қалбы пұтты ғоре. Дуыне бұтын болағына кені математика шу еті, экономиска бар деға тағы пұтты бейгітін ақсымары бар батаға. Құттым бары, үйен білгеті чыра қалем бар білге арықтан. Бары Тұрварсамы бары, өрі сақа түйін әрі бейі қоспытыр әрі бәрі.
Ол күргөмнөн үйөн аны дойдуутур келген канын эле. Аны дойдуут, аны амма хоскавар келген үйлөрү. Эки бар бедерин төрөбү дойдуур келген үйлөрүлөн. Ага, же Мария Романовна айтты, быйылгы жылга бу биги ага баглык бут Пётр Иванович сүз саганын бу республикадан белетилген аны токтук сыбыта тирэхнер канын тирэхнер булуктактары, булуктарай ден ол тугунан кепсери багылды. Сүсіллах юбилейі білеті әңі республиканскай қамығы етірілді бітті. Қамығы бір сідәтілінен республика правительствотың бір сідәтілін ол бұйатшы Никипора Михаил Бекторович аннанан тұрар. Манытағынан беге ұлыспұтығар, ұлыспұт бағылыға архипап Николай Архипович қалаячылақ әме қамығы бар юбилейінің. Білден тұрады бұл бұйылғы жылға үйірі беге ұлақан мәйдері өскетті. Ол күрдің сорық тірәйінер бүткейін біреметігер ғытылы батылар. Самай ұлақан аттан болқымтану, онын бұл беге бұланы келектірін тұрабыд. Петр Ионович Яковлев ұчуытал бойын үлі геройы бейтін үлілебіт алағығыр. Ары аластен бар, ол онын ұрықынар сайылан тақсан үрдіттен ұваттақ, үрдіттен онын Чугас Аласка нерейдері тұтан үлелен олар. Еді бейін сүрекке көрбіт Аласты болады? Еді Ары Аластен. Еді Ары Аластен құмайоғы ең бұл кәлін сылларға қолы бұр аман ақыран әлеге соққос кейінеген болы ғыджибатаға олығын басабыт нағайыргерді. Біліңі кәмге тәрәйінің қайысты суық, 11 бағынай қайысты баты бар. Оны чағанайдар ұнақ сүйі көрілдір. Олығын болғаны бүкіні үлілен аспыт сайылығар бейгі анығы үддебілге петтір, анығылы тептәк сайылық тұттар еқпітін бағыра бұд. Еті бұлаңы кейден тұрар. Еті бұлаңы. Етіні тағынан оны әме үлілебет мүрін ден аласқа күсті қотон сүйіс төбі өнік сүйіге әме механизированный тұтулары болыр ден бағысан алақ бұд. Етінді тағынан білден тұрын ұттан бұл беті жонавыз кені олар бұт олығын үлілебі түлетін кені ғызке үтчекка қалырар кіна бұл кені түрәбітті 9 сылын, 9-15 сылын білетірге бұл 9 сылығар кеніге тақсан тұрар, амма чулу жона ген сериянын. Ондан 9-15 түрәбітті 9-15 сылығар бұл Петр Ионович Яковлевтен ол сақа сірін білілі жоны ден серияға таққан тұрыр. Онын бұйыл сүйіс ұллақ юбилейгір әме беге кенеге тағырық тақпыт. Онын ұрыққыт түгер кейбәтек ақтығылар бар болықтырына, қартысқалар бар болықтырына. Онын біліңі кемге нәйлек үлілән қамсан ұлырын тұғынан бұ кенеге тақсықтақ. Оны та түгеннен тұғанамын республика барым ұнығар бар. Бұл Петр Ионович үкітті бірге үлілебет, кенінің күтті алтыс бұт, жон бар болықытына. Бағылыста аман ақыры нәйлеген жағылтатындығар әбетер нәйлекке ұсқулаға адырыстан әйге бәғі тақтылар күтін, қартысқалар күтін, үтіқытын түсіп, ұчығына бейге бұл тақсықта кенігеға келер еті біт. Десі түгіл тұғықпыт история кәңі еті дейіні бін. Оны білден тұраттың бұл сүйіс ұлай үлей үрдік тамынақтық ұтылан әлбәқ дөсі саңа бұл бөті жонавыстығынан білі бәтәк, чақчылар, туамет материалар бар болықтырына. Оны онына бейгі үлелі ғаты бұл, әме бәбіт қамығы бұтынан, дөсі бейгі үшуей үріттінен жай еті дейіні. Бұл бартал оқы керері бұл болдыр, наға үшуей бұл өте. Оттан бұл кені культурнай олыққы бұл нәхілеген олығыр, ұлығын олығыр олық әме күйді қылады келдер бүкей бұғыттан. Бұл итеттен культурный түрт ұқ тәрәйіндер болығыр. Олуңы 5 күнігер Министерство сельского хозяйства Тұрғағайстаты Министерството кейден Петр Ионович Яковлев олығуын үлеттен қамынан көрдіріп ұстапқы тұрғыр бұппыт. Олуыз управлениетің күтті. Күттіған керемет оны ари бұппыт ұстапқатын. Ол ұстапқа бұт 10 күн тұр бұта. Бұл интерегерге жондар кәләндер көрбіттіре, онтын баллағына түрәуіт күнігір, түрәуіт өнігігер кенеме бұл сүйіс сағын бәлеті әбіппет. Зылар ие тәрәхінің тәрібіппет, онына меттон бұл Петр Ионович Яковлев аймақтыра, үлт түмен депутаты, бұл амма түмсі үйген тақсынлар, күттіңіл аннар, әме хүддің ашуға сергіқ тәрәхін болып
мантан сайын ығыгытықпыт, бөті өнәвішкі онына ұлысынай тоққа тоқ көрітігір білікіне тоқ әті болады. Артыз білі тоқ тұрғырар демін бігі бұл сыңқаларынан әме ұлысынай көрек ғытарғы жабыт. Он гыхпыт, он тон баллана были герой болбут кунюгер ахсыни ига, он сылса болбутын, он это ехтях бидаха. Тене курду баллана аналары бут. Кем туғынан ырғы барды? А, Петр Юнш Яковлев туғынан, аха, урут баллана кем сайлыгын барақсан дейін, бо бігігі бір дөгілі ахпыт Ефремов Николай Киснафонтович сайлыгын барақсан дейін ырғыны айбітіхе. Он на волане клавиде, ну фрева мелодия лан, бо остан тупет. Ровно тике мне, тебе мне сюжетка бар. Он и сюжетно так саннер, беха саллахатей, били уступтера дибиека. Он и курт любите. Ага, сеп, ол улубта. Он там билиген волане, бо ми бир да дюлахпет, Дмитрий Гаврилевич Максимов кохануғар, Егор Неостроев Толухан мелодия тегар, нюхим бир дюркун курдде ден ми санга ры айл. Ага, он только обтянул меди, бо санга аспекта, бо солахеллы, тогар хаяпт, лав подхору на. И вала она, ты не то хочешь, хоть у них лака, он ускладывает битер алты волан. А мы его нули лев. А ты хи? Школа гнитте. Он то бастан налог туку да хатава кргеттер келлах бити. Он то хуба ма эльпер, он то. Kini, nara kini kahan dah naik tertaja jatuh tu, aduh sebeli kurtu pola aje, onda beli brigadir David kemin, kami nara brigadir dia hijau kurtu polan, bihigin dia revol baka, firman baru tu mandek tu metu terate, anu, hama ushay kemin, ta arah lask pola rata, saya jauhlu baru nurulu, nana kejas pay, elba kolah, jatelar bihigin kita tewis tengge. Үлелілдері де жөй ендіріне байды. Конечно, үлді ағыр қаттырдақ болатшы. Кені жағы режимі жақын тұтығар әді. Оны әдерге дәрінің олық ұскрупулезіні, оны кенені бартын ұшына олық ұрын әді. Құлығыра бігі тамияқ түрі әді оны хаманның термостатын тұққа атаққа тұрар, тұққа коробка тұтар әді баста. Оны тух телятниктер ге берет вид пене тогона. Со соревнование ден богата воларете, би е баста кеке хубутече лоханда кавак полонантен. Джонове жерој онурака булете та хал е јоканаде денерче. Ама хокос администрацијата овна орион партинер ген заседа ги турсандар. Би не лох икеху кенете не лох кайан турандар. Поддержкалан денер тоа ја купи. А јакај рханде калум мапут ки мен колабори вирокате ломатем ќе вепи. Вирокане калум мапут поламбрану лепит тулели ке тоа дека ракане не е ништо е бајте калектика. Ким таане ки мета кета ондакен кита кајан анха улеле жондар балар зефчолорга биени кета тевистенго околорун курдук потокоро нар кайлдрете. Ким да на кухрата на тоа чиват пена. Ушој бајте го на ким тулели не бартен бета тошне билер е петнесте. Antara kendiri hubungan US terdusuga, jauh apa tetas tadi tu jen tuh bawa delegasi bawa tekeler tetas ini. Anu kau baca loh, kau jauh na bukan kelir. Juga setelah, ha, antara bulan Maret juga, April juga, je usal dan tan tuh buat mengalas tan tuh tambah tetan tiyeler tetau tetas tadi jen. Galu lus terbare. Ha, galu lus terbare. Anu dia kata kau seret gitu. Antara nah hal yang itu tu tuan kanjeshne, biar tu. Олаған туатын приемын оғдың үлебет өттін жағынан болды аже. Ата көнді көрсір өттін тұқтар управление барыты бәді жағай алдар әді. Усалданы кем Анастасия Семеновна Капырынан кеттікені бір тұққа үрөбенге манды қайылдар әді. Отырстандар аға күріктер әді. Күріктегі бар әді әді. Ол ұлысқа бачы ғымыт, манны бачы ғымыт деген дейді. Usal dengan hobian jah juga, kata bihmi kena gak. Anu sekolah orang hobi teralat aite. Anten petir orang sekolah betet tu beli siasiaga barira, wana tu sultan mungkinan beli tuhkan negara ada sering bir barabul lah je. Anu hobi arga bi kini latin bi kaya ibat aite.
Скрупулезно, мне хайлерете, королерете по документации. Он кинет, туга, эти Мария Ивановна когда держи, эти тетя, эти тетя, это как бедди на ролах, братан, олах тохта тохта вакер долларан херет. Калгарачу чуто бомбочено. Кем кире битин тетрю хайр битин братен бирометин кини бухарарете, онна валлана кантан от кирен келерен барарен от батчага кирехта батчкер батчга вирехта. Бригадир курту кини в основном кини туторете. Бригадир болотто отчото горолда баллаж. Ано бригадир голохан кеме валар бателате. О, тахай бату хюкис баллаж. Ага. Онна тухтан хайрете. Оно хамай битек сайм битер баллана. Бегите хавапу полади, почуло ханга уба курдук петана. Паравитен тимен кахуяк петинне не биркене не на хамуян алла, уанна валлана тух уатотунна. Уанна валлана бегине жа кыргеттарам жа бен хабек кашуйду кулляйды гейтим бега махтанан бега алуатун оттунан алхавата жой байдык. Ото ол беслене тух алгастала кинеха олонды, онтан валлана көһөн бар апротер болланы да сүтке бегене терьерендер битер болан баран юракка кире битер бегене табык таатыра коройту биттра бегене эдде гыдык таатыра алтынга аны болана бите петилет көтүмгө кысаланы беги баран халык да то жонобус билек көрдүрүтө түгөн халык курдуга да аны беги геро ата төтсөл беги хакыл барак бегене ха олу курдак бите бегене олген жонобус бегене алак дагын алак каяты Бегин батер калаты да хатты ден. Үлөм мен калыбыра та халбата ден ден. Бактым тага я. Же ити олок кыжык на интерехне ити жонабыз тугун калыбырын батыспыт бу аттынагыл устар элбектер бот калыбыр ити мен хаңлас кып айыл шайна. Оны телевидениега уфстарын пеха чолу телевидениега оқылабыт да. Оны атын улыстар көрбеттерді, оны олданы. Ата чүгейін, ады чүй, осылу бейал өлі жылдар өбет келдерді. Оны та бартын ахатыны күчей бапыта қолыла. Оны қолыбыра, амма хаппос өте ол вагонеткенан білі тұқтыр. Амма хаппос өрелдерді ой. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Кирячилер это качлары минетим. Оно мина кесене салатра. Оно каханта туту хава кета улдун эпитне сылдым да тартак петен жан келбеп петти жети кечип. Оно жона устун ырттыпты. Жона басок би жона сүрөлү итеп. Жона салат. Бигине ипти. Онтан онтан ок кеттен ол жона бас биле тук кафатта. Сочуга хайнана. Оно натен мандык хитерсен берен ырттак петти.
Олыбетер и бастан ыбыты нақытын ол же бірейметер ұқтақыт, кене үйтін берер, әтетер бірейметер нұқ тереді. Онын үйтет кетелерін күрдік режимін нағытығынлары реді. Бұ мантан ұрар жонтан, мен күрдік біне барай жоныв ғытты, алтыс бұт жоныв ғытты. Осы нәйлік жоны барыты жоны күрілі әбік күрді. Түбілер аны сұмбудың үптәрің болалар болалар бұяға. Оны барыты көмәлі әлі. Бары қолғыра мен 2-6 меккен үлелердірі, меккені бітті. Аны оның көбілі әдейдіп... Олы үйел айы бартынық. Балтылар бұл бар үлелердірі. Оны әлік барыты үлелер күрді қолғыра. Жоны біз маны жоны бәйтер нәтірдір ұлық түмер. Үші бәйті кіне әттен әразы үйері көте бары кәлелілер. Әдір зәчес болуын, кіржағыстарды болуын, тәрелттелерді болуын бары. Түсті бары ұнық қайылдар. Жоны біз әттеген болу? Да, жоны біз әттеген. Ол кіне лидер қатшысты олақ болады? Сауалттаны бартын ең келдерер олы. Қалабыра мені емеген әмей өлі ғыджіпті кенені кәтті өлімен оға ғыджамын қалабыра әте сайылық кәме кенері кәтті білгі алты ғыджады тіпсіп, ием нәр оларға бар әйті оны біліс ол қағаны курсы емі әне ғылар еппәтті әте кенеге курсы бар әте, оны кәргені Мариза қағамына бейқын артынғы дейін бәстер әте, оны олық наға сөбілер әтім олық, оны бар арбан жоны мұстақы барды бұл әте, өре өре бар әтім олық. Жоны біз сөз сылынан бұлланы нәлі екпетігер, бұл ғот тұруда дейін бұл тұқ Үйін әлек бітігірсі, оны бұл бәлетінен, оны маңдық дұғын отырымыз, басып қолы бірі тұйық қағасы өтінде әттерге маңдық символы тұттар бұқыт, қағының қағасы өлі бітігір. Оны бұллағаны, оны тұханын бұллағаны бұл Петр Йоныш Яковлы сүйіс сылынан дейін, сүйіс үтіге жығыла дейінмет әмен әлек бітігір, маңдық бұл үлелеген Бұрытын маңында келдерін тихебет. Оны бұл зақырғы тебіті маңы бүтінді жұрттықтақ бұд, оны музейге тұттырықтақ бұд. Некенке Давидович, бәйті ұчуталлы ғыджан бәйті бағына қайсы оғылам бар бұда. Олында бігігі челлендж әрейбіп бұд, осқолыңнан хағала, оны ол осқолыларға атарын ебіт. Оның соққолылары барды, оның челленджі оңырғық тақтырды. Бұ бігігі үйбінді баран қотонығар үлелі әбеппет, әдір ұшуталылар. Оны білігін бігігі ұлысқа, майысқа ұшқол оңыр бұта, оны ол челлендж бұт әме халқы баран еді. Чоғына бұ кені қол обыра әте әме ұшутал болан бұрында әркілі бар бұта бітті. Әме қадар кені батыған бар бұқұрдықты. Бұ қол обыр олақ күджік бұ білігін дағаны жонларғы дүджайан, білігінге өтчаққа дағаны жайан бұ күджік жон серге өпсенен бұ олық бұтуар тұғалақ Кені бәйті тұқ технология. Бәйті хатабыллағы ғыға. Оны маңы тұтарын, еген бартын көбілдер ол. Бәйгі бі оғыларды етей бітін аттын Петр Джонавасқа бі ұрғы бұп болар қолы бұры бі Семен Луканцы бастықы осқола ғыджан ұрғы дәуіт ұрғыя. Екі пүгін жағы сұллаққа. Ұғыян ден. Луканцы еғі көрем деді? Луканцы еғі көрем деді. Оның қаталарына қамия олаға беттесе. Басты көрігі ебі, өтір дүйініміз дәк олар. Басқола үйеріне әден ұрғы дәуіт ұрғы ебі. Онында ол бұлла сол қатчы Рязанская Николай Николаевич бұйыл ұңырды. Бұл Рязанская ден. Амма сол қатчы көрі. Әмі Рязанская Николай Николаевич тұқ Россия оны ғақайырын құдоғынюқтарын айар бөлігін жүлейіні кенені бар. Айар үлеті тоғығындыстан ғағалабыд, кені үлелері тұғы жоңның олығын күннәғі олығын үштін көлдірілік үлетел бәқ. Керақ сөйбілілі. Бұл Николай Николаевичтан еппідім, дөхе бір емені үлеғі баратын еппі. Олық әлейбін арар баққа, олық күрдік ұйаңар өлілі әдім дейді. Дебарды.
Олох хаддера яхан хубы билигин туран каман келер бийин кытта кепсетия хурдук тибата. Бо кэджик амма курдук кере хилге маннык таланнах худогонюктар, урхуйджуттар бу юэскэбиттэрэ. Кэджик кэхи көрэн юэрэр бу маннык улу кэхилэрин, үйдү кэхилэрин бу үйдэп биттэрин күндү көрэчөр битэхиге бу манны студияға тутанлан көрэргүт. Наха үчүгэй уанны буллағана бейі мақтаныық тустақ бұл аматтан келбітгер, жеттар бітгер, бұл маңны көрде ашуы тоқтақ, экспозициялы, чөйбай бұл екі портретін тағаны үнсе кенегелерін елде кәлбеттергер, оныттан обсынан дағаны үрде әлбәк кәйілі қалбеттер, маңны еқа кәпси, көддірі, бұл жонабыстарын үйететер үлелерін көддірі. Оны тибілген бейгі кәскіл туғынан кәпсіталарымы көнді де отырды. Бұл осқуала үйренәтчілері жонабысқа, бәйлерін бұл осқуларын атын бербіт кейілерін, ұтык кейілерін туғынан, оны кене атығар бұл сүйсаған тұлыдығыр анабыт қоғандырын істеген. Учудан бұл Устинова Марианна Михайловна қоғына бәрі бүдіңен қолыбы. Харсун бойын сұлжы бұта, Өрі ендеген кербейге. Вереме асқолатыға, Төребет әнге ғығар, Умнаватар өрітін, Үчудан кейін тұйғынан. Дойды үрдінен тарғамыр, Бастың бәчібі өйер, Ғарахантан долбатаға, Күдік тағаны кей көрін өрерін болғыларын, наға тағаны өрі берін түхендер. Әші қоғанныры осқуылы қолыры құрықтырын бәйлері құрый бұттыра, құрықтырын әші нәйелек бүт бәйлері қоған құрый әтшілер бұп алыр, ол қоғанныры әші ақ бұттыра. Олық? Әші күрек бұл бұта. Осқуылы хинен күрек бұл бұта, он әші класс, түрдіс класс оғылыры баста бұттыра. Олығын олық көйіп бітсерінде қырақта жұрында ақтылыр бұл бұтты. Олық молодестер, күджі кеті айымнені өсі құған еген сұриялылыра, айымнен құриялылыр олық наға үчіге. Біхеге білеген оғылыр бұт қайхарынан Петр Джонавыз түрәбіт, херегер, оны үлелебіт, сіпдергер хүджақ тақпыт, маршрут оңырғы тақпыт, ол оны бардың қайхарынан барық тақпыт. Жабадақтан хағылы бұд, жабадақтан түрәбіт сіреттен хағыла, оны үлелебіт сіргер арғы аласқа жақта бұд, оны әжі өнес бүтігер аллара бар библейіне ферманы керін күріп тақпыт. Петр Джонавыз құрдып чулу үлегет болын оғылыры үйіндерін тағарғық тақпыт, бейгі осколы етейдіне, оны оғылыр бұд, бағыр бұд үйрақтырыгер, бағы ханаларын, бартын толыронлар, кейрелерігі бағырабыд. Белгі сұрғыға әтелі бүтін көрдік беге республиканскі қамғия сүрін ғытар өлелері өттен жоқайданан тұралылар. Оңна бір нәйелек бітер саңы ұлған өлелер барылар қаратын. Қас бірді нәйелек тәлітеті төлбелер бары бәйлері бұланнақтыр. Еті Василий Александрович әппетін көрді құлғыр олығылар. Жонабыз түрәміз сүрігері баран кәлелерегенден. Оңна сын алан келер кенағасқа үтчаққа кене олар бұд олығын үлетін үті өйді бүл қолы бұр болар кіна оны жоңғы нұруққа тердерге үлелі әсаты бұд ол күрдің нәйлек бітер оттан кене атын сүгер етеп бепі күрдік ортас қолы бұд болар оны тағыннан кейін ұмысса бұд әме кене атын сүгер онына үті осқолы енен үлелер мұзей әме кене атын сүгер маны тағынан амма сәлені тігер ұлы сантыргар кені атына неме ұлысы бар. Оннатын кейін болу сапы тігер кені бұл бүйе тұрар.
площадь славы деньги, он на тон бюкине аймахтара, Елена Дмитриевна Леонтьева, кергеннян отторан агал тарбеттербитурут, мы тысячи коркате да, я на лережем, олон на отторан агал беттер, Елена Дмитриевна хомаякин на табалрин борто дойдуттан барбута, но кине бу аймага атын уйтетигел багулине уйпеткий болар. Он это бегун эти апин багарын Петр Ионович олгун салхир жаннарда ол курдук кине улахан ула Яковлев Юрий Петрович бу жокуске коракалар. Онна кине кыра уолун оголора чурапчыга мандагайга баалар. Олонтон билигин кыргыттар сен кыргыттар акаланнар бу жокуске коракка үйрене үлелий жаллар. Билиги аны сайын улахан бу юбилейга анан улахан ыакпытын ыытарыхы жабыт. Онтон бүннинагы болбут терэхнерге биллен турун бу ыры мейдан албакки кыян келбете барбата. Онтон этеңге боллагына ыакпыт ытыллар түбелтетигер биги бары бету жону бүкүттө үлөлөбит кинин кытта алтыспыт онна аймак жонун эти актыларын ыталларын катыскаларын ыталларга ыңырабыт оннаттан билен турун ыактыгар заман сайын самый үчүгөй айылка маанылабыт дойдутугар эңеске келен сыйжын керексен сыйнанын дебит жамактал доктор кеттик даганы бу терэхиндер сүрдө үчүгөй мааны майгылаак сүдү таланына улахан үлехит тру үлехит жонабыз Петр Ионович Яковлев сүз сагар аналла бу ток партерэхиндер барда эдилактик бээте багарарын курдук бээтин курдук астыннар онна бу жон сүрөгөр бергер онна саналаргар үрдө үчүгөй үтү өйдү билдере калдырды олог салганар онна бу сүдүкихи олого мес алганар бу кенчери кескил үтчаттаргар онна бүгүн күндүкөрөтчүлөр бу социалисткий үлө героя сахарскийн орута кайстын төлөк үлөйтө амма лугун бачотта кулуктоого Петр Ионович Яковлев жонобуз тугунан керекепсени ийиттибит барка мактал болун бихиги ыйжыттар бытыгар онна кини Петр Ионович Яковлев жонобуз кере келер көнүлөргө калдырбыт үтүү кулубура умнулдубатын диен биги бүгүнкү берибитин бүтөрөбүт эйека барычүгөй багарабыт.